America's Got Talent live at the Resorts World. Pero okay na to ah. Tara. Naima sa kalagat itinakbel aglalaukan at muong na pinakbel uubing lalakay kan babakel mabalin nga agsidati pinakbel may saa kaimasan ti dinakdakan Ilocos Region ti nagkaudan tinuno alapayag dalam ken maskara na imimas kaino adda ti utek na no kaya't mo't agigop iti sabaw papaitan iti the best ken sinanglaw pamigsa iti tuwang ken nagsusuotan kunada pa'y tapno di ka mabakatan